Salom horas madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di parningotan ari hama mati ni Tuhan Yesus manang di Jumat Agung 20 sia Maret 2024. Imahata ni Tuhata natar surat di Heber bidu 10 ayat 10 rodi ayat 25 dohot topik dibuka Yesus do dihita dalam nai baru jalan mangulu. Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Ujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Omma padan si pajongjongokku tu nasida dung salpu aka arii ninna Tuhani. Lehonokku ma akapatiku tu bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonokku mai tu roha nasida. Jalan nasotu pabe ingotoku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggudung se saakai dang be masa pilihan pardosaon. Atong alia kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalam naid baru jalan mangulu sian ribe-ribe ima daging naik. Jala adong do dihita malim nabulun sigonggom bagas ni debata. Di bahini tadapoton ma marrohana sitong di bagasan hagugu ni haporseaon dung diurasi rohata. Unang bedi solsoli panggora ni rohai hita. Jala dung diburi dagikta dohot aik nayas. Momos mata tiup pakirimon na taparhatopoti. Ay haposad do namar baga-baga hosa. Masih atua mahita, masih pajujuan tu haholongon dohot waka ulaw nadenggan. Unang tatadikon parpunguat tahian, songon nahina somalhon ni nadeba. Tung masih paingotan mahita, jala lam iman yan. Ala lam jonok di dahamu ari ih. Ima hatani Tuhata. Di hamu akadamang doho dainang dalan manang jalan odosada hal na macay rikot di ngulu taon na sangat vital. Hira naswadong do nabui ulota molosodinggan manang moloswadong dalan ate. Jangankan dalam belubung jalan raya haru dalam tu kabar mad di pesiga ngasusah hita. Bohamuse mamolo dalam belubung manang jalan raya nasigay. Jojo tabigi di media elektroniki manang di media sosiali protes aka warga setempat ala siga dalam tuhutana manang tuhutana sida. Ai akibat ni nasiga dalam ni gabi subui be nasida beraktivitas mangula-ulaun nasiga nupari. Apalagi di zaman si saunarion nunga sude pakai roda. Mamuka sian roda 2 satu roda 4. Ngamaul be jupak songon na julu mardalapat. Harut pasar manang tu sikola do nuaing nunga be marsipeda motor rupanya. Atik pe salaka donian sia jabuna pasari manang onani doho sikolai. Alai dangadong be namar guar mardalapat. Atik pe nian saya rong do pe sada-sada alai pada umumna ngapake roda 2 manang roda 4 be. Siani boy madohonon dalan menyangkut do itu kehidupan, menyangkut do itu parnguluon. Lapatan nak molo denggam dalani, denggam ma parnguluon, denggam ma kehidupan diluati, manang mangulu ma na diluati. Ay lancar ma atong nang perekonomian disi. Tabayako ma Papua adorakso di pauli Pak Jokowi dalam disi bui ninna berhari-hari mardalan asasahat tu tujuan. Jalahinor honni i arganisitu horope soina matibona.
Alain waing nunga be normal. Didok nunga hiradus be arga ni situ horo di Papua, dohot arga situ horo di Jawa, di Sumatera, dohot di Kalimantan, dohot di pulau na asing. Ahama baheni batu tu ala nunga dibangun infrastruktur dalan. Jalan lancar besudi rupa ni aka namar dalan. Ra dakola di Papua i masa hira di sudi luat dui masa. Di sima taida hinariko ni dalani. Molonunga denggad dalan jala molonunga adong dalan adong ma hanguluan. Ada kehidupan. Hama kadongan didok di bagasa turpukon dibuka Yesus do dihita dalan naik baru jalan mangulu. Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Dalan naik baru berarti adong dalan naliling. Suku-suku tanuain nasega do dalan nalilingi manang nasotar pakke be dalan nalilingi. Hamo kadongan riko do boto otanuain molo didok dison diturupuko dalan marlapata dui cara. Jadi bui dui talapati rupani cara. Dalet tuamai cara madapoton debata amai. Songon natapoto di pada narubi manang adorang so Kristus molo naing ro jolmai manang bangsoi madapoto jahuba martangiang manang mangidu hasesaan di dosa di bagas joroi tang bui nasida langsung mangidosa. Adong do perantarana manang penghubungna manang mediatorna ima marhite malim na mangula di bagas joroi. Iko marhite malimido bangsoi pasahaton pilianna dohot pasahaton pangiduan na tu debata. Idu asa di bagas joroi adong do inganan ruangan na subui di gion ni bangsoi. Ia soholan malim na bui masuk tu si. Didok mai inganan na badia manang ruang maha kudus atau ruang maha suci. Di hamu akadamang dohok dainang, bait Allah di Yerusalem terdiri dari 3 bagian. Yakni pelataran luar tempat umat datang untuk beribadah termasuk menyampaikan korban persembahannya. Bagian tengah merupakan tempat para imam dan suku Lewi yang dianggap sebagai bagian pengurus bait Allah. Kemudian ada ruang maha suci tempat imam besar menyampaikan doa dan persembahan umatnya. Jadi dibagi tolu rupanya. Umat Israel tidak dapat dengan bebas memasuki kedua wilayah tersebut yang didasarkan atas keberdosaan mereka. Ruang Maha Kudus atau ruang Maha Suci itu ditutup dengan tirai agar tidak seorang pun umat Israel dapat masuk bahkan melihat ke dalam. Dalam hal ini ada tirai penghalang dan membuat jarak antara umat dengan imam yang mewakili Allah. Imam besar umat Yahudi juga hanya masuk ke dalam ruang tersebut sekali setahun di hari penebusan saat ia mempersembahkan korban persembahan untuk penebusan dosa-dosa umatnya. Jadi dak sembarangat tong nang malimi setiap saat. Om mananidok na dalan manang cara nalilingi. Sianita ida jala taatusi gabe maulate. Molo istilah nuaing rupani didok may ribet rudut. Molarong dalan na mura, buasa sa ikos ya dalan na maul, nin na musik. Akan tetapi ketika Yesus mati oleh kuasa Roh Kudus, tirai di bait Allah itu kemudian robek terbelah 2. Jadi boy dengan nota jaha di Matius 27 ayat 50 sada, Lukas 27 ayat 45. Meribak ma hire-hire di bagas joroi dan inna do, dan membuat batas dan jarak antara Allah dengan manusia tidak ada lagi. Tirai penghalang itu hilang melalui penderitaan dan kematian Yesus, sehingga manusia dapat menghampiri Allah ke dalam ruang Maha Kudus setiap saat tanpa memerlukan imam besar yang lain selain Kristus Yesus sendiri. Dengan terkoyaknya tirai itu, kita orang percaya telah menjadi imam-imam dan bagian dari suku Lewi dengan tubuh yang dibasuh dengan air, yang membuat kita orang-orang yang dipanggil khusus dan dikuduskan. Oleh karena itu orang percaya dengan penuh rasa syukur dan penuh keyakinan bahwa dosa-dosa mereka telah diampuni melalui percikan darah dan kematian Tuhan Yesus.
dengan mengaku ia sebagai penebus dan juru selamatnya. Bahkan dalam ayat lain dikatakan bahwa tubuh kita adalah bait Allah sendiri, yakni tempat Roh Kudus bersemayam dalam memandu hidup kita setiap saat. Om manani dok na dalan na baru jalan na mangului. Doho pengertian na sangat sederhana rupani, dang ikom marhite padita situa dohot akapartohonan na asing behita madapoto debata amai dak pola ikom marhite malim nakininganibe marhite Jesus Kristus tu hatay na mahita pasahaton huy-huyta pasahaton pergumulata mangido hasesan di dosata madok mauliate dohot akana asing ido asa saita dok ditangyaktai marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus dan seterusnya ima tadok rupani ditangyakta hamwa kadongan hama mati ni Yesus membuka dalam nai baru jalan mangulu di hita molo nakini dok rupani merobek membuka tabir itu di ribah koma hire-hire na bagas joroi alani berani do hita rupani madok tuani do mati tu hatai asa adong dalam nai baru si dalanata jalan nama buat Tuhan nguluan jala om malas ni rohata di parningotan non molo adong dosa ta manang hasala atta langsung mata pangidu tu Tuhani jala dak pola be mabuat pilihan pardosaon songon namasa di narubii anggo satiki idang buai sebarangad dah lahu mangidu hasesan di dosa iko pasahaton na do pilihan imana nido na pilihan pardosaon manang korban penghapus dosa buidu marumang pahapahanan manang rumang na asing masam manang jenis na belgana manang ukuran na doho nilai ni pilihan na pinasahat na ipe tergatuk tu dosa manang hasalaan doho tergatuk tu kemampuan ekonomi masing-masing do misalna sahalak na mabalu na pugus boy doho lam mabuan ita na lamot sabing bahen pilihan perdosaan na manang pasahat sa ekor aduhur manang darapati alai molo namora jala pejabat doi bana wajib do mabuan halude sapi manang lubu na mokmok dungi pasahaton na may tumalim dungi dia pehom malimi matangan na tupeliani dungi diseak mapine pinahani jala mudar nay madipispis somay tu bagas coroy songoni madipatu paganup taon hombar tu natar surat dipatihi alai dung mati Jesusi tak songoni be songoni dok ni detaido bukwede 120 rotu Yesus honaluja na mahiwi lam lubang do di lambung na rohami bereng di hau pinor silang daun ni sahit mi tuhami na hona uhum sikat mi rotu Yesus honaluja na mahiwi lam lubang do di lambung na rohami bereng di hau pinar silang daun ni sahit mi Tuhan mi na hona uhum sikat mi ima didok di edetai jadi dak pola ikom marhite am marhite on alai marhite Yesus tu hatai mahita pasahat tonaka hui-huita pergumulata bahkan pabuahon las ni rohata hamwa kadongan ala naung dibuka dalam nai baru dihita jalana mangulu totu adong matugasta adong ma ulauta na parjulu didok di bagasa turpuki mamuka sian ayat 22 Roma hita to tadapot tom matuhani marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Ibarat ni dalan naki nga dibuka dalan, hapi dang di dalani mariswang madalani dah. Napaduahon marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita sebab ia yang menjanjikannya setia. Momos mata tiup pakirimon nata parhatopoti ay haposad do na marbaga-baga hosa lapatan na unang be say ganggu rohata nga dibuka dalat kita ikon posdo rohata jalata tiup ma pakirimon na taparhatopoti na patuluhod di dok masyat tuam mahita jadi nga dibuka bedalan
tuhita. Jadi silangi dakolan na padinggan hubungata tu Tuhani saunari, alay doho do padinggaton hubungata maradopon dongat jolma. Yang vertikal ima urusata tu debata, na horizontali hubungata tu dongat jolma. Jadi poin sada poin dua nak kiningan berhubungan tu tuhatai poi tolu do na paupatonon batu tu berkaita tuhita nama ato. Didok disi masih atua mahita masih pajujua tu haholongon do tu aka ulaun na denggan. Na paupaton unang tatadikon parpunguan tahian songon na hinasomalhon ni nadeba. Tung masih paingota mahita jalalam iman yan alalam jonok di dahamu ari e. Jadi na opat poinon dua na kiningan vertikal jalana dua nari horizontal sikokma silangi. Jadi molodang sahatu na opaton boido marisuang hama mate ni Jesusi dihita. Atong tapatu pamai. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Say pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami be. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.